Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Démocratie islamique. Wala haku ɲota danga bete ndo xeri. Wala be su kuɲi ta to nda jamu. Gel ku be ni ga Europe ma Afrique no kere ku inde nga su kama. Gel ku be ni suguro il kere naut gil daru katil kere sere suguro o dan kuɲi o ta danga so bando xeri. Axi 02 19 o dan kuɲi, 35 22 kuɲi nga kama, 49 32 o dan kuɲi, 66 37 kuɲi nga kama, 48 33 kuɲi nga kama, 92 21 o dan kuɲi. Ku be ni toxoni o gedi raga Haji Maru Kanji kuɲi nga kama, Jaja Hamar Soxona o dan kuɲi, Gide Salu kuɲi nga kama. Gide Mustafa Kamara kuɲi nga kama, Al Silla o dan kuɲi, Dani kuɲi nga kama, Gaye Hamar Kamara o dan kuɲi, Ibrahim Desu Kamara o dan kuɲi, gel Paris taxe nga, Halet Sule kuɲi nga kama. Bebe Timera o dan kuɲi, Sabar Jigite kuɲi nga kama. O démocratie mansu kuɲi, Sidi Jare, Tanguja kuɲi nga kama. O be su kuɲi ta toxondi jamu. O mo lora démocratie mansu toxon ko bane. Ke ani démocratie a ɲa fami xam ɲamunge. O do message ni terin kan nengme de. O do message ni terin kan nengme. Koma ko no atenya, koma wallahi man koma ko lodu, koma ko ke ida kalla. Sere lanta ke toxo bakudu, Allah an ke toxo yangandi. A do hore do komi a taga ga tu moxo be xoni. Donc, n fetu komi kengo do, xanantu koma xontu du ke ken gare. Sere lanti sere mbakili mon noxo. An ke ngamo dunge, amo dunge. Soro wudu kun préféré i nan dunge koma xo kya, c'est mieux ki gro aljanna. Koma wudu, kun dunganto ɲani koma xo, i ne fene ya, i fofo sun, i di fofo skit koma xo ɲa. I di ko xa nanta Allah di kunta koma xo ɲa, i kallu koma xo ɲa. Awo, Allah di yogoni taga duna, hadamarum ga Allah gado taga mo ban, a di yogo taga duna, ken tage ke magan karkota, ar ken taga, ken do tampi mbana ne magan karkota tampi. A bange tampe ɲa, kal tampe ɲa. Yogo xa Allah di yogo xa bangandi, a bange am tampe wara bada. A kal tumen xa. Ange tanto dingen koma ko ken na ɲa bari. Parce que habana nga jangani. Parce que sere sunte ra démocratie an ko ke ra gidi gidi man ko taga tin sere ra komi wala ga sugo da bate. Ker simban ko ni, a to xa gambana ko imandu les mandin. Parce que sere nam ma to sikka ɲimme an ga du wunu, an ga du kata, an ga du xinni, an ga du kata. Ko mena ngana du joyi gana tirndi kon nan kata ngana ta ɲimman du kati tina turi ha. Donc sere ngem selle hadwara. Parce que hari i ga digam ko be kono, gambana ko no ke. Ki ga sefen do koma o ke, ado i ga ni ga monni ku bononni, ado i ga tunkalum ku bononni. Ngegero fam mo be, comme ino se fallanga ko ɲa murni kora kita. Wa tiro ke no ga moy jabi. Parce que o geni jabi inu mun nafa gore ɲa kite. Inu mun nafa gore ɲa kite. Hore na maxa, i du maxa yanxandi. Allah gada lo place be du to ken place. Gile duna daru. O gana tunan to nan sef do koma ko ɲi mi ma sonin kara. Koma ko la bak qabila saganta ɲa sonin kara. O mu gandi ngorde. Mais ina tunanti gandinko. I kismaru ɲanere. O ku kismini, komo ɲi soxon do kismini batte, komi gundo, komi a tumbare ɲi soxon kunda. A lemme ngana wo i ɲi kumme ya jabani, ina lemme mbulu ma gijimo. O ku kismini kende ber komo. A lemme nxaru na bulunte. A ber kende angala te lasugunti. An soxona ma, an feqinjin sugu toxo deli ndambate. Ken bira harin tigande sorno. Tef dere ke anta wal, yaf dere ke anta wal, foy fo. Yigan lingen ken foy fo ɲata. In ke ɲa kinna fangun kam hawi gan. Donc, ku ɲa na hakun kismini brandi. Ku ɲa limi ga hakun famini brandi. Ku ɲa limi ga hakun sarna. Wata hakun na murta hakana nan tan dungen. Seren ti kiten i giji men kata ga tin hada komo. Seren deberni. Xa seren na maxa du lesma, maxa du yangan xata. An ga du tampindini, an bana ga du gajangana. Ana misali ŋutu, sere ngana ntini nke feti ke. Durgo tadi, a wuta an ka ke noxo ɲa fina. An gana an ka ke mara. An gera an ka ke jikundi. Nana bug sella. Hamamu ga bada hore geri giji men katu, a da ga baka nanti o kun kiya, o kun kiya. Non, sere ngen kebe, sere su ga da ngan duta ngen kebe o. Mais nga kebe kono, hay mna me fam fina. Gambana o. Hadimi a fan fina avant haga gijimun katta haga da hada ga baka katu duna nanta ha message ni sedde groupe nga hama gambana o kebe ga linga da hakkono hakkuma ko nga jangana hakkuma ko nga jangana. Comme sere nati na ke begudu ken fet groupe de. Ya go ɲaɲa naxatu. I gana nanti a conan bugu suna meɲi ke noxo fula lenki. Ku be ni ga rini inti dangin tammu. Kun tammu xa be ga ra i xanti sa xa i xa ga sefene. Hasan ke falla na pressure sunati. Nke kutuntan kati, nke kutuntan kati. Mo kati mukun, masi mukun. Ko duna Allah de nenu kuro nan to nan seftiya. Donc Allah di mukuro tongol ɲatiya. Allah ma hadi mermen taga gada duro ngara. Maxa ma hadi mermen timmandaxa. Donc sere nta maxa, a ɲim na maxa siga anga du bonondini, anga leburondu, kummene ando kun soro gana taxu, digan bani na koranda lanta jabi. Parce que hayim banan duga jangan. Ona koma xumbege, o fot komo, ona ɲa almami, ona me yexi. Ey go, ker simman ke diga mende. Kasa peɲande. Comme na hore ɲaxi. Wala comme na modi ngirni gujan kamma tang ɲana almami. Kon duna fe wala harani. Soninka Allah geri taga, Allah soninka ko taga, soninka ko sennante ɲan men. Hora ke do komo ke do fotan ni ke soninkara. Soninkara me a fe toxo nanti a ga pour toxo de. Golle ɲano ga gol ɲante yi, o summun nafante ya xa. Donc wa cagana keta yelli mun nafa ke a geri tube ga haya. Sere be gila kebe de bara na de beri. Xa horo kuntu gili kuntu de. Na hore ngirni guja tingɲan deb gume. Gotel me ɲi samsigen kota ɲa xa duna fe. O mu noxo tana tude xa girma ken territoire ke fe xone. Debe suga du lenko a can ke siti noxo. Girma noxo ke anti debe ɲina ga anti ke siti noxo. Yelli, a toxon xaddu, comme yella nga debe be ɲini, sembe nga komo, ken fet sagar kende. Nti debtanatu. Uku sagari. Sembe nti de. Xo mbexi de. Onti foko ni da, onti digan burnu, onti kana. Me xa uku sagar, comme nti sikangar nanga ti nan tanken fet comme, walla nkin ɲana almami, walla ɲan deb gume. A foro xen ma politique mera walla tankandi da londino ku sagari. Surtout anda tang ɲana almami, mana xaram sen kara. Ala tiken me. Yo Allah ga du famundi. Hada hawa kan no me. Bram Gay Kamara. O kum, om dem sefen to koma ko gana to sefen o sefena. Diga min ko angan taxa nimsini. Onti sere kana, onti sere diga mburnu, onti fokono sere fabda, onti fokono sere dambenda, me xa ngana toxo ku digamu meritidi. Donc, a wajibi wonan sefe a. Sefen kota ngara angam sefe, sefen falle ngana sefe, sefe ke kutinte ɲana nga. Digamin ko a waxati ɲa ngana de digamin ko a waxati falle ke digame kutinte ɲana nga. Donc, Allah ga no famundi, Allah ga no famundi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.